Horas madihita saluna damang dainang nahu haholongi hami di bagasan guarni Yesus Kristus. Pajumpa hita musek di Advent Batak Ministry di persejaran sekolah sahabat Marhata Batak. Di son adong amang padita sinambela, amang padita M Hutasoit, amang padita Yes Manukalit, amang pendeta BM Sitohang, nang songani pendeta amang padita Manurung. Horas madihita saluna. Horas. Horas. Jumpa meta di tikio di persejarah sekolah sahabat di persejaran Pawapaton nomor luluam Mei ima akabangso tulpuk sadar. Di tikion tapangido mah haradion ni amang padita usinambela nalam majahahon ayat siapilo dihita di satikion. Pasatami tikion madonga muliate. Mauliate tajahama sian ayat siapilon dihita di saminggon sian persiajaran sekolah sabata na tersurat di Daniel pitu ayat 14. Daniel pitu ayat 14 songonon mahatana jala di basa-basahon tu ibana pamarentaon dohot hamuliaon dohot harajaon jala saluhut bangso hom dohot halak parpakuling meragam-ragam mersomba tu ibana rodi saleleng leleng nado pamarationna naso tupa mutsat siani bana harajaonna pe naso tupa pesando songonima sahatna mauliate. Muliate di siapilon nang pinasahat nang nucinahani amang padita usinambela. Di tikion dinalau mamuhay pasejarata tapangira mah radion ni amang padita M utasoy. Marlongan muliate. Kapasada marhata, mangarade mahita, martanyang mahita. O Tuhan Jehovah debatana di surga. Tung madok mauliate dohami tu ado pamole Tuhan. Disude dengan bahasa ni roham Tuhami. Na diramoti hodo hamile Tuhan. Jaka ujunok salpu. Nang ditikyon. Jala diari mersogok pele Tuhan. Totong do pasu-pasu muha. Atong marsangak maguar muna badye. Dinama muhai hami. Nanaing manukiti saotik. Sian akka persejaran bibel. Na pinasahak mo Tuhami. Anggia maletuhan ganup no begesa. Upotosa jala upeot hatami ale Tuhan di perngulun nami si garupani. Parpamual di mawale Tuhan dia ka dosa-dosa nami. Sesahod jala salpuhom may asa ganup hami dapotan asini roha do akka pasu-pasun. Oma elek banami ale Tuhan upasatami matang yang namyo. Marhite Yesus Kristus Tuhan na. Amin. Amin. Amen. Muliate ma di haradion ni amang padita utasoy nang paradehon. Tangiang pamuhay di bagasan sa tikion. Siyang giya ma, tutuhita na bege hatan ni Tuhanon, buhita lam jonok tu dewata marhite par siya jalanon. Songon pasederata di bagasan sabat botari, songon naman patujolo ni pasederata, buku pangkapon, patuduhon tuhita dalan na pinatupan ni debata tu potibion nang madagu. Di bagasan akabindo na parpudi di buku pangkapon, di pasuang dalam madapoton hau hati gorani. Toru-toru diupat,
jala hita dijakon mengulahi di adopan ni debata. Pengungkapon di piga-piga hapiahanna ima buku sada Musa di babali. Asa ido dalam na buku sada Musa totong gabe anak hitsu nalaho mangatusi songod dia akan namasa di portibion tubuh sian mulana. Jadi damang denang di patikenon nalau masih ajan mahita wahado tutu akka bangso ditutbuk sadon na pinatorang ni buku pangkapon natong mariene ti sian buku sada Musa wahado hite ko mula mahita tu porla eden mula kita tu hanguluan ima hanguluan na sa liling-liling na ng pinagade ni bata. Ditikyon, upasatay ma, partikiat to ang padita, yes manukalit, nalapasaha sukusukun tu pendeta sinambela. Mardong ang muliate. Mauliate godang tu amang pandita purba napatorak konsautik di sabat botari. Noaing isuku kami ma tu amang pandita sinambela suku-sukuna di parisayara sikola sabat khusus di hari mingguan. Songono namang pandita buasa ma dosa hajukaton maradopon Jehova buni sian akana tananapi. Patorok ko namang pandita ma sautik mardongan moliate. Oras marita salut. Ora sama pandita. Mauliate di suku-suku na pinasahan ni Amak Pandita Semanukali taringot tu persiajarata di hari Minggu on taringot tu hajukiton suku-suku na nate. Jadi puasa ya. Jadi hajukiton non mulai sian narobi sahat ditikita saunarion saya dong do najukit. Jadi hajukiton ni gabi dosa. Buasa dosa hajukiton maradopon Jehovah buni sian akka nataranaki. Baik maulah teman. Di uluan ni persiajaran hari Mingguon dapat kita madisi uluan na si Nimrod dot Niniwe. Andorak sesahat kita tu si Nimrod. Tengok majolo sian panopaon. Dung ditopa di bata si Adam dohot si Hawa. Di bayan doh lagi di porlaheden. Tapi gedo songon dia hadadawu ni si Adam dohot si Hawa bukasan dosa. Ima alani pengaruh ni ulohi. Jala adong hagiat di nasida asa songon debata. Simbolisipe na manurupai uloki di bahan dewana songon debata didok mana songon pandok ni debata na didok Tuhan itu Tuhamu inna na sejadi panganamu sa luhut perbuan ni hao na ditonga ni porlakon hapedak songon ni hatan ni Tuhan ini yan alai macarana jadi roh matong borbori si Hawa di panokno tima perbuai huhut ma idohimana tungdenggan ya sehingga solo marohana lo membuat perbuai ni hau perbinatuan na dengan do naroy las dialang nasida ima bosirna umbana diusir nasida sian porlake deni alenak penong diusir nasida sian porlake deni dingot nasida doro tu harbangan ni porlake deni lapasat pelean tu adopan ni Tuhan. Jala taberma marhite sianon sahat tu aik nasumar ya sa matu aik nasumar sa matu sinoak. Luk sahat tu sinoak sa matu sinimrod. Andorang soro aik nasumari tangan na paujak kon porlahidini tangani dotong mangupat porlahidini gabe ditarik tu surgo molutajahai di buku Alfa dan Omega jilid sada halaman 60. Jadi isi dosa sitongna
Sinimroton. Malatajaha di sada Musa sapului di patorang Malaysia tong ya Sinimrot ima ulu balang na bolon. Jala didok may mana perburu na begu. Ya. Na jongjong di hadapan ni debata. Hata jongjong di hadapan ni debata di soal ima sada hajuk kiton. Na mangalo lomoni roha ni debata. Jala molota bereng sian tarombo ni Alkitab molosan siadam satu Sinimrot 10 tolu sundut mai. Jadi sama tok tu Sinimrot. Jadi terbarita ma tukup ni Sinimrot. Di sejarahna molo tukup ni Sinimroton ima sada gombaran hajukiton ya. Aha dosa hajukiton ni molo tari parhita tu sada Musa 10 sada ayat 4 di sada Musa 10 sada ayat 4 tajaha di son di hatan itu hata dungi akka dipandok nasidama tole tapuka masada hutatta jalata tapajokon sada tukup sukot rodi langit pusuna tabahan mabaritata asa unang marserak kita tu lihat portibion. Jadi di bugasan hatan itu hatta napatuduhon rencana napaujakot tukup ni Sinimrot adong tolu bagian. Naparjolom mambaen pusuni tukupi ikosahat na sukot rodi langit. Ya. Sukot rodi langit. Napaduahon tabahen mabaritata cari nama ya. Asa unang marserak turiat portibian. Jadi mulai dibayan pusun itu kupi satu langit. Jadi di sana dong sada persiajaran pabuahon. Iya peparang ni Sinoak naso persea tuhatan di bata na pabuahon naso masa beek na sumar nasida dak persea di ban nasida matukupon asa molo roha duanek na sumar nakko manasida tutukupi asa malua nasida. Napaduahon cari nama mana tabahan mabaritatta. Asa terbarita nasida naboido nasida paulihon sada tukup membangun kota. Ya. Jadi ini yang tidak dikehendaki Tuhan. Ya. Jadi cari nama ya. Tarbahan barita. Napa toluhon? Unang marserak tulia portibion. HP nunga di pasu-pasu debata si Adam dohot si Hawa molotaja di sada Musa sada 20 alui marpinopari mahamu ya gohi hamu mas saluhut sandok tanon ido anggo hatane debata alai Roma Sinimrot nakin ima pahupuni siham malang nini ni sinuakon di bani mana ma rencanana ya sau dotong dibangun mana kotai jala di Paulina sida matukupi ya jala hubungan ni Sinimrot tu Ninive. Jadi mulut aja di sada Musa 10 ayat 10 sadai ia Sinimrot perburu nabi gui imana mahape nama muka hutan Ninive. Mungkin ra dung marserak bangsoi Sinimrot te gawe sahat baibana tu atas ni Babeli ima Asur.
Di bani mana ma isi sada kota na margoar Ninive. Ya. Jara malu tajah sejarahna Ninive on tong kota na jahat. Jadi baik Babel, baik Ninive kota na jahat. Na pinukkan si Nimrod. Jadi hajukaton dia na pinatudun ni si Nimrod imana pajongjokot tukup na sukot ro di langit na patuduhon tuhita. Na patuduhon tuhita di saunarion tong do adong akka hajukiton ni jolma maradopon Jahoba. Ya. Jangan-jangan hita pe olodo mangulahon hajukiton maradopon debata. Aleda nga palapatar taida hajukiton ni. Alana olo sa tarbarita guarta tabay foto ta di Facebook, di TikTok, di Instagram kan asa tarbarita. Jadi tujuan na sila kaya sa tarbarita. Paduahon memang dengan tutu ikom marserak bangsoy kan. Marserak. Habe mo lo taberak sa nari. Mo lo marserak aka anak ni Huriyay lao tu pangaratuanan. Ale gabe langa Huriyay. Tinggal akan nama tua di tengah-tengah ni Huriyay. Ya. Jadi kaaha masonario tukup na suko ro di langiton narakum kan. Karena direncana nasida asa malua manasida nian marhite usaha nasida moloro haduan aik nasumat. Ontong don gabesada namaralo tu debata alana halua utai ima marhite ha porsia tadi debata. Hape nasida dak porsia di hatani debata di pauli nasida ma tukupi. Akhirnya dung di bereng debata hasada nasida jala diakui debata manangah penani ulah nasida jadi mah. Alai Roma debata di sada Musa 10 sada ayat pitui di dok. Tole tuat mahita jala tagar ma pakuling nasida asa unang diatu si sahalak pakuling ni donganna. Omma botsirna mbana dong Babel. Gaur ya. Asa gaur manasida pakuling ni nasada yang detusi nasada sianima parserak ni bangsoy. Nota jahat di ayat 8. Jadi di paserak Jehovah manasida siani tuliat portibion. Jadi hagagaur ni pakuling nasida ima Babeli. Jadi kacau ya. Ya. Jadi muka ni bahasa, ragam ni bahasa, pakuling ni salut bangso sianai matong mulai. Jadi ala ni sotung tubuh di parngoluota, di pikirata, akaroha hajukiton maradopon debata. Molotuk peadong aka kemampuan dihita, tuk peadong sinadongan, arta hamoraon, tuk peadong sangap, puaso, sotung gabi hajukiton ni dihita, maradopon debata. Alay naing maniat tutup, ya. Naing manian gabe bangso ni debata hita, naturuk marroha. Jadi tapasanga ma goar ni debatata dibugasan salut parngoluota songoni majo sahatna naboy pinatorang molate godang ma. Mulate di haturangan ng pinasa niya mga pandita usinang bela. Tianggi matutu boi tapiyok di bagasarata jala tapahusa-husa. Marpaluku kami to amang pandita si Tohang di pasyajaran na sinen. Songod dia do luhut na sarupa. Ima dang holan manada akka hasitongani. Alay mga radoti. Mangulu di bagasa kita hal apen ditiki sa narion. Pasatayami magdonga mulate to amang pandita si Tohang. Mau lihat ma amang patita Perui Pubah oras ma di tasaluhut terlumubi kapan nonton manang pemirsa di dia penuaing maringanan. Jadi nak kaning adok seda suku-suku di hari seneno, semua dia do ruhutna.
sarupa ima dak holan manada kasih tongan alai mangaradoti mangudu di bagasa kita halak apen sonario. Jadi sebelum hualusi suku-suku non, kabereng majo songon sada topik di hari Senin ima taringot tu pajogon ni si Abraham. Molo tajaha do songo dia do pajon ni Tuhan itu si Abraham di sada Musa bidu 10 songo nong hatahon padita sinabila nakani taringot tu paronya ka bangso-bangsoi kaida do tubuhnya ka bangso na meragam. Jadi di son hatana somal diterjemahon taringot tu bangso molo bahasa aslina ido ima goyim on ido astuanna boido dirok dison marutudut tuak kasih pilibig ima di sada Musa 10 di Papua di si namar serak do hajol maun kobar duluan hata keluarga dohot bangso. Jadi di son anok sada suku-sukun buasa di jore bata horas si Abraham haruar sian luatna. Jadi alusna idok di son ia sekap ni bata tu naposona si Abraham ima nanaing patkon ni bata no si Abraham ya lahu pajongjong sada bangso namarasi tian harajon ni jol. Artinya dang jadi adong raja na asing siat debatana sendiri. Jala iko patuduhon na no songo dia na sida pasahaton marang dapat dahon wala sara no debatana mangudu debatana sitong ima Jehovah debatana. Jadi gudang doa kahata manang naka hasitongan na ipatadahon gudang jolma. Alai di songon hapor siaon ni si Abraham di jode batai mana mucat haruar sian luatna tu sada inganan naso di boto alai tabereng di si songo dia pangoloyon ni si Abraham tu de bata songo nima sada persejarah dihita apala detikion lumobi hita sebagai halak manang nahurian yakfen terkadang godang do taboto akasit tongani bahkan tayu yuton taringot tu akasit tongani alai di sada sisi dang taradoti ahana adong di hasit tongani. Jadi sonari sebagai luba-luba dihita akan aposoni Tuhan akka huriani Tuhan asa unak kita hola maboto hasit tongani alai nian naing mahita gabe mangulahon manang na mangunui akahata na uli na denggan na rosyan hata ni Tuhan. Songon si Abraham di jure batai bana nagabe sada naposona lau asing siya luatna asing siya nakanasi asa boy di patudu tuak kana humaliang ola sada no debatana mangudu debatana sitong ima debata panopa langit dohot tamoon rodi nasa isina sude. Jadi sadanari muse siapa sejarah non ima taringot tu songo dia debata ya pasahaton tuak kaya nakonna tu bangsona asa gabe sada sitiruon nasida. Tidok dison ia si Abraham dan sada pribadi lau maka tidak pun di sada masyarakat. Ya, manang na dibangsui alai marhiti di batado imana manglau saluhut asa di patudu hamulion debata dohot parangena tu torok colma tu torok bangso asa buhaina asa gabe sada bangso na patari dahom ia nasida bangso nani halomonise nani halomoni Tuhan. Jadi sehari nai marhitit persejarah non
Sarupa doi tuhita akka huriana sonari, molo tuhani majohita lau mangulahon ahanai halomo tuhita, tatangihon majojoi dungi taulahon ma ahana tatangihoni jala taparnguluhon di bagasa permulotta. Alana sudena na ibatun ni bata tuhita sa dadala pasu-pasu di yakka permulotta. Ido alana songon nakaning udang lu terus-terus nongi pasahat pasajarani taringot tu akka pangalahonnya kajol. Songo dia nakaning di zaman ni si Nimrod ya naik paulihos sada harajaun nabulun alai neng manandingi debata alai di son ikon Roma hita mangulahon hasil tongani katangi jojo debata sebagai naposoni Tuhan jela taulahon ahanani pasahat ni Tuhani tugan kita. Jadi songoni ma persajarat di arsinon na boy bupasa dihita taringot tu pajuon ni si Abraham. Bupasat non mardongan mau liate. Muliate dia mang padlita si Tuhan. Tung masauli na mangduti nakni pasyajaran ng pinugkan ni amang padlita sinagbilan. Sunan malpanuk kumahami joto amang padlita hutasoit di persyajaran al-silasa. Ano suku-suku namang padlita hutasoit. Di bagasan dalas songod dia do hita gabe sibuduton ni pangujunan na sarupay boy amang padita toset patorap kumardongan mo dati. Mauliate ma di suku-suku ni amang pandita purba. Di persyajarata ari silasa ditangihon dia na pinangidom. Tuhat na debata manangihon aha na tapangido. Unak tapangido na sosi pangidon na solomoro hani debata. Ikon pangidot tado obar tulo moniro hani debata. Molo tapangido mas, tapangido hepeng, tapangido sere, dek kom mesal langitan nita. Dang arong lianon itu hani dang obar tulo moniro hani debata. Alay molo tapangido hahipason, habisuhon, manang nahapistaran, manang terlumubi tod di porbadia. Asaboy ta margugo, marbisu, mangulahon akasulota, dapat tita makasiri dapat mas do akondeng. Didok Matius pitu ayat pitu. Pangido hamuma, sayna lenon nado. Lului hamuma, sayna dapotan do. Tutuhi hamuma, sayna bukaun nado. Aido na hobbar tulo mani rohani debata. Diajari do hita musim martangiang. Leo matuhami sadarion hangudu siapa. Una ngasing-ngasing pangidoata. Mula asing-asing dang dijakon debata. Songonima mabain hasisega bangso Israel. Dipangido sada raja. Songor raja parbegu. Bangso-bangso parbegu. Hapedung dipinangido na sida. Nagabe bura-bura icak-icak ahicaton. Hasaluhukna akka hasusado naro. Dung pinangido na sida. Sada raja. Mulai si raja Saul. Akka hasusado naro tu bangsoy. Gabe dipatupa maparpurangon. Hapede batado marua. Mapan saluhukna si parmonang di parpurangon. Dipatupa mamuse akka pajak. Beo parbewan. Dipatupa mamuse akka hal kenasi. Ya. Gabe sogo rohana sida. Matak hasusah. Daksongon nabi nandi debata. Debata ima raja. Ni saluhut bangso. Debata ima Tuhan. Nasotu papatupau raja marang nagabiah. Si panugunugu na asing na maralo ti debata. Ujahama di sada Samuel walu ayat 11. Dungi di laulon nyari. Mangangguhi mahamu. Alani raja munai.
na pinilik munai di hamu. Alai dang alusan ni Jehovah hamu. Diari na sasadai. Ima, jadi dak si pangido ni songo bangso Israel, dak si pangido na Solomoni rohani debata. Kapangido ma akana khobar tulomoni rohani debata. Asa di pasu-pasu kita. So ini ma naboy empat orang. Mau lihat ya amang panditanan. Tuhan mamasu-masu kita saluhna. Mau lihat godang tu amang pandita M. Hutasoit na mengalusi suku-suku lam takas di boto kami di persejarata di hari Selasa. Noaing suku kami matu amang pandita menurun. Nah, suku-suku na songono amang pandita di hari Rabu, Rebo. Di adat hasomalam dihita. Siang tonga-tonga membuat fakta. Dia dora gabe pangutuna nasarupa tu si na olo mengganggu kapor serta. Asa diboto akka sude akka dongan mengenai suku-suku na suku namion. Mardongan moliate. Horas ma dihita saludna. Mau lihat godang ma di hamuna. Aka hamba-hamba Tuhan nau pasahaton persiajaran dihita di bagasan Arianon. Son suku-suku ni amang padita simanukalit. Jadi di pelajaran hari Rabu di son dibain judulna aka panggonggom ni bangso parbegu. Jadi bolo tabering do kisah kehidupan ni bangsa Israel, ya, halak Israel mengido sahalak raja manusia. Ima raja pertama, Raja Saul. Alana naujui nasida dipimpin langsung debata. Ya, teokrasi, ma istilahnya di dokter. Jadi pangiduan na nama pangiduan no mangidu sahalak raja manusia nasida pangiduan na nama buan nasida hasisega ni parange di tonga-tonga ni bangsoi. Dunganong sahalak raja dang nagabi jonok nasida tu Tuhan alai gabi hasisega di parange di tonga-tonga ni bangsoi. Lemajukati do akarajai sahat bro di debata mangaluas halak Babel mabuan bangsona ima songon dalan paulihon, ya, di luas debatama bangsonai dibuan halak Babel dibuan mana sida sian Jehuda tu Babel on songon dalan lau paulihon parang ini yaka bangsoi. Songoni do nang namasa di tonga-tonga ni Huria Kristen. Tupe nasida adong pajongjok kon diri nasida songon bangso perbegu uju Konstantinus Marharajaon jala madok diri nasala Kristen malum rohani akan porsiai alai dukun ni adong mana masa di tonga-tonga ni huriai imana olo donasida mangasahon kuaso ni kaisar laho pamora diri nasida sendiri. Dungi mese adong piga-piga perselisihan bulun di tonga-tonga ni halak Kristen di
tiki ya jala hatiha huriai marnida dang margogo lau pasiduk kosa di pasaha ma pengiduan pengurupion tu kaisar siani gabe terbarita ma uskup Rom ima ibana dunghea hudul sada sianaka uskup senior di tonga-tonga nasi dia. Huria mangido pengurupion tu pamareta dopak perselisian di tonga-tonga ni Huria. Jala di ari pamareta mengujakkan si majojakna di harbangan mubado salhutna siana rosam lam tursam. Jadi boleh tabereng do permuluni hakaristenon di Huria pada saat ini Huria mengido halak nas nabonat umat-umat ni debata ya mengido pengurupion tu kaisar pergi ya si soba kanak-kanak mana terjadi zaman sanario ya gudang do akka Huria na mengidu pengurupion akka namar Tuhan mengidu pengurupion lau paturehon perselisihan na terjadi di tonga-tonga di Huria tu akka nasomaragam maruga mulo na julu manidok mantu akka pergi jadi alani masih banyak onma ditiki namasai digonggomi akka bang superbi kudo akka halak na porsiai sonido tudo songon Israel na robi gudang berita hahulomon di perdalanan ni Huria Kristen ya sahat tu sadarion alana mardame-dame dohot purti ya halak Kristen Huria ni Kristenon mardame-dame dohot purti ya di si halak Israel borhat tupanubaon si pelebiku dohot akarajana disegai hisap nasida di gonggoman saat rodi nasida pasahat anak nasida tubi gereja pe nenget-nenget mabuan gudang ulaun dohot hasomalon harajaon ni sepelebigu asa dibaini gudang siat tonga-tonga ni na porsiai mate ala ni haporseon na ala nasida di dok gabi ulu dopak Huria harajaon jadi ala ni tak ingat mah pelajaran hari Rabu unang mahita mengidu pengurupion tuaka perdi unang ma halak na porsia mengidu pengurupion tu halak perdi sonima nabui pasahat persiajaran hari Rabu melihat tema di kita debatama na mga ramoti Mau lihat godang tu amang pandita manurung na mambayan mengalusi suku-suku na dipinana saat hamina king mulai tegodang lantakas sebagai hami asaboi hita mengatusi persejarah tadi bagasan saminggon noangi suku kami mah tu amang pandita purba suku-suku na di hari Kamis songono suku-suku namang pandita
songon dia do hita marhagogon mangaluon ruhut-ruhut na di bagasan dirita sendiri. Patorokon namang Jesotik mardongan mauliate. Melihat ini suku-suku ng pinasaan ni tulpo ni persejarata di persejarah na kami son imasinodang siyan akka bangso. Mula tajaha di persejarah non son pasal tami mayrok ni son sakka bolon ni debata na pajongjokon hala Israel dadalaho manguhumi sadok portibion nalaw palua huddo tutu na olodo torop siyan hita makilalahon bura ujuhita diadop pun dopak hatigoran ni donga jolma di bahini hajongjongan ni hala Israel ipelaw mamisang dohot hajukaton ni akabangso humaliang nasida di na pinasingot jalan na pinaturu jalan na debata sa dapoda tu bangsa Israel dang nalaho manguhumi bangsay do pangisina. Alay na ba jongjokon hala Israel, law paninggaton law paulihon hala Israel. Nang songone hita pe, olodora kadang-kadang hita na ben sada sahit jala hita pe mungkin dang sadar mangulahon at kasisongonon. Mula dong jolma manang dongatta na salah na mangulahon na salah. Talumubi hita mangulahon na ringgahan. Contoh, saya damon. Walau hita sahala na ringgas mar ari sabat. Aliadong dongatta na so ringgas mar ari sabat. O gabi sada bura manang na sada pailahon akadongatta. Ya solo de damat dokon imodah dang budhiya kumari sabat. Ape sono. Dan debata pe dokon ison pasejaraton na pinajongjong ni debata na pinatupan ni debata law pajongjok kon pagaraon ha porsyado ita dipangido di di pasejaraton gabi sinodang molo sinodang di dokon latu manang na palito di kikeu juna jolo moloi digalakion dang nagabe di palao na gulapi ale di na adong palito o galak na gulapi pe tertutupi. Di hita pe, wala dong pinasala di dongat tajol mamanang na di hita. Debata holan na pajongjok kon na sitong do odo si huton. Alay at surah hala Israel nunga mangulu jala mangulu makanguluot sitong nasa na pinatikon na tunasida. Naroro akabang so humaliang ito nasida di bagas adame. Buasa nakinga sinimrot nalenen pinatorang naking buasa imasa ala soal penatorang yang padita manurung nakingan nalado hita manubba gana-gana nelok na padita utasoy nakingan normal pangiduan do hita tutu bata tuna Solomon nirohani de bata lomon nirohatta tawain Roma tu hita kana masa nungro kana masa ta salahon ise salahut gobada na berpudi di parangin de bata tortu sahali ima Jesus sasadasa di bagasan pardagi patuduon do sikop parangenay alay ngoluna na sumurungi natutu marhagogon patubon haporsiyaw di bagasarowa disakapi asagabe sada jow di hita basa ala ni holong ni lokanda debata pola do mati Jesus do penosilang mokopita baru hita tututu dongat tajolma dongat taro taposa asa mangolu hita manang nangolu do talin humok dongat tajolma di nama sasonarion mulu subuh na subuh dunian gaji ni amang padita sinambela tuau gaji ni amang pendeta tosoy diau gaji ni amang padita sitohang diau gaji mo na suri diau niyan dang nagawe buhay gaji ku masih marbagi hita ina masasonari gobaran ni Jesus molo na aha peneulan ni Jesus aha do ke Jesus tu debata dang sakapu sakak mudo na jari ido hita sakak na barpudi di nama pajongjokon bangsa Israel doi do sakak ni debata pajongjokon huriyay di pajongjong huriyay kung kita nakingan hal apen ikoboy may tagabi sinodang
Unang kita gay paburay. Una kita na gabi masipailan. Iko na gabi bulu ita sinodang napajongjok kon hati gorang. Jojo balita ni tol sulsulani na pinasat marhite Juliana pang tupangisini tanon salhu bang soon. Ison di dokko di pangkapon sa pulalu. Esa dorok diopat aliw hojaha mamulisian ayat tolu. Ainung ngaminum do salhu bang sosian anggul pangarimasan nasian parmianon na. Jala dongan na marmainan do akka raja di tanaon. Nang gabe mamora do akka pertiga-tiga di tanaon binahin ni hagogon ni hageduon. Dungi ubege mas suara na asik sian banuagijang na madok sona mahatana. Lao mahamu ale bang sopku ruar siani. Asa unang patohap pamu di akka hosana. Unang dohot tamu majalo di hapor suhonne. Ngadi jauh hita. Kaluar kita sedia. Sian hageduhon ni pertibyo. Gabi sinodak kita. Gabi jauh-jauh matu hita sedarion. Unang mahita mamora ala ni hageduhon. Pata buhuri hilala pertibyo. Kaluar hita. Asunang dapat kita majalo hapor suhoni. Jemolo tayo lalada pe hapor suhon amang inang. Sampai do ditikyon. Tianggiya mula mahita tudo bata. Katinggal hona kahageduhon ni pertibyo. Hasoloman di pertatinggal. Nolo do beram molo adong hapor so di hita nolo do betaha holong pertibion. Tapangido do sotur hatta dang sa guru ni rohani debata. Lolo do hita manok bagana-ganaan. Idia gona-ganaan ni magana-ganaanon. Na uporlo do di hita amang inang kalejo siya naman ng badebata. Na uporlo do di hita mga butuh sisotikon daripada debata. Jadi mula may tatudo bata lahut to mapatit ni debata. Omma soti kamang padita si manukalit talingot ni alus ni suku-sukunon. Siang gia to namang padita si manukalit dok tuhita no begesa di dia pita maringanan boy hita gabe sinodang di luar ta di dia pehita maringanan. So nima songon pasyajaran di bagasa tikyo di pasyajaran hari Kamis nang tusongoni pasatay mato amang padita is manukalit binalaho pasahata beripunan ni pasyajaran di pasyajaran sa tikyon magdongan muliate. Mauliate godang amang pandita purba noaing masuk mai tu rimpunan persejarata di bagasan Saminggon pagtakas taboto persejarata di bagasan Saminggon noaing rimpunan di bagasan Saminggon didok sangoran tuhita saluhutna sadalan dohot suku-sukun na di ujung ni persejaran hari Rabu dadana tutudo hita saluhutna tarodam tarlumobi lam tu lelengna hita dison laho pada wohon hasa repon labas ni roha ni Kristus dohon aga apostel tuhita amang dainang ya asipata adat ni hita apalagi dia batakon kan ya molodong nasada na moding ya adong hea membahas sakramen hami ya diki masukkan bakyo tu batang ya doho tu udian didok sangan pasat papa tabiku ya mulu di ada tahabatakon mulu di karis di persejaran di hita di Bibel dang arang si semua nih ya jol mana mate dang buya makatai dang boy mangulwe dang boy adong hakarejona ya. Jadi itu hita amang daina ya. Adat boy tahu laho abe unang alani adat ya. Gabeha menimbil sian Bibel. Jadi sada persejaran di hita ya. Mau lihat itu Tuhan tu debata roh imana tu purtibion mana ubus dosakta. Ya. Ima tasomba ta persejari sian Bibel bukan mahita asa boy rap tu surgo ya pajupang tua
pajupang do debata. Ima sada rimpunan na JP na boy hupa hulian di persejarata di rimpunan di sadarion. Mardongan Moliate. Muliate di lipunan ng pinasaad niyang padita sa manukalit. Siyang giya matutui, buhay taulahon, kasoba na debata, nung makahulongihita, ng malenho sa hanguluan sa Rodi sa Tikyon. Binalaman ni Puli pasajaraton, kapangiro maharadion ni amang padita BMC Tohang, dinalapas hato tangyang panipuli Mardongan Muliate. Muliate, tapauduk marohata asa martangia kita. Ali amanami Tuhan Jehovah debata para siroha na marhabang so di surga. Kupuji hami magwar mulebedia ali amang alanunga taruri hami di hatam nebedia marhite persejarah sekolah sahabat nami di minggon ima taringotu bangso trupuk na perjolo. Maulate ma amang nunga di jauho hami akan kosong aka pengula di huria lau pasar sarhon persejaranon tuna humaliang lumobi tuakan na mebege syarano. Sayanggi matodim to di purbadia manungguli roha do pikiran namiganu asa roha mi Tuhan marsobaho jala hola koma Tuhan na si sobor nami arian manugot satu naborngin bahkan di sudena permuluan nami. Tuhan mau lihat ma alanunga huyuto kami sa luhut aka pasajaranon mulai sian sabat potang nyari Senin sampai tu hari Jumat. Siang giat ma Tuhan hami boy mangulaho sa luhut na hasit tongano. Una koran na mananginangi ham. Alay gabe mangulahon mahami di hatam na badiyo. Paso-paso mana posom. Pendeta Eri Purba. Pendeta Utasoid. Pendeta Simanuk Galit. Pendeta Manurung. Dohot pendeta Sinabela nang naposom. Siang giat masa luhut na hadongon nami apa detikyon makolhon pasu-pasu tunas tusalut aka saudara-saudari nami aka dongan nami lumobi tahi aka pemirsa na BG siaran. Saya horasi mahami Tuhan saluhut horasi nak salu aka huriam naposom do sulit tahi na manangihon hatang alai Tuhan digijangi saluhut molo adong aka na hurang lubi pabayanan nami pakateon nami dohot pembahasan di pasajaran. Saya marpamuati maroham lau manesa jalan mengampuni hami dia kahaurangan nami. Saat di homa diri nami ngulu nami doto di nami. Mulai satikyon saat di ari nanengro. Ala nunga hu pasata misaluhut na tangyangon. Holan alay na mga sahot. Goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nong mati humokopami. Amen. Amen. Muliate dia mang padita Tohang ng pasahaton tangyang panipuli dihita di bagasa sa Tikyon. Balitang mapagabe tumudal ho sitaduan alita managabe molohita masi olo-oloan. Damang denang nahuhalong kami di bagasa Yesus Kristus. Nang lupa humamang magbagihon, mas-share, mas-subscribe Advent Batak Ministryon asa tunggo dang nobigi hata ni debata. Loting mat toboman maksaur batuhula. Tordita maksigonggoman jalagabe naniula. Mardaka managkana marating na. Debata managok basa mga ramoti hita sa leleng na. Hubatuluhali. Habang maabaroba songgop di haunatibo. Sanggia mahita jupa inganan nong pinaradi ni bata imasuggo. Kami sian Advent Batak Ministry madokot tuhita sa luhuna. Horas. Horas. Horas.